Para sa Antique News Update, mga nagapanguna mga balita nga natipon kang PIO News Team. Province of Antique nakabasar sa good financial housekeeping. National Arts Month ginaselebrar sa probinsya kang Antique. Satellite Office kang Office of the Ombudsman ginatuyo nga patindegan sa probinsya kang Antique. Kaadlawan ni Governor Cajao giniselebrar. Halin sa PIO News Center ang inyo tagbalita. Mayad nga adlaw probinsya kang Antique sa mga detalye kang nagapanguna nga balita. Probinsya kang Antique kag 12 ka mga kabanwahanan pasado sa good financial housekeeping. Sa dugang nga report may balita si Daven Aragon. Antique, pasado sa good financial housekeeping sa tuig 2023. Kinikilala kang Department of Interior and Local Government ukon DILG ang probinsya kang Antique bangod sa pagmaintenar kang manami kag tampat nga serbisyo kang gobyerno probinsyal kang Antique. Ang good financial housekeeping ukon GFH nagapamatuod kag sinsero nga serbisyo kang gobyerno probinsyal, particular sa financial transparency kag accountability base sa kriteria kang Commission on Audit ukon COA. Amon diyang isara sa mga basihan para makabato ng sangkang gobyerno probinsyal o kung lokal kang Seal of Good Local Governance o kung SGLG. Amon diyang resulta kang epektibo kag efficient kapag gamit kang pondo kang probinsya kang Antique para masiguro nga ginagamit dya sa mga nagakaayon nga programa kag proyekto kang probinsya. Kaimaw kang gobyerno probinsyal pasado man sa GFH ang mga masunod nga LGUs kang munisipalidad kang Barbaza, Bugasong, Kaluya, Libertad, Kulasi, Patnongon, San Jose de Buenavista, San Remigio, Sibalom, Tibiao, kag Tobias Fornier. Para sa Antique News Update, Daven Aragon, PIO Antique. National Arts Month ginaselebrar kang probinsya. Sa dugang nga report may balita si Rica Belmonte. Mga estudyante kang UA Hamtik nagpartisipar sa Hanas Pasundayag tuig 2024. Sa pagselebrar kang National Arts Month, nag-organisa ang Antique Provincial Tourism and Cultural Affairs Office kang Hanas Pasundayag sang ka-arts workshop para sa mga kabataan. Suno sa isara sa local artists kang Antique nga si Sammy Rubido, ginahiwat ang aktibidad hay amudyang pamaagi kang gobyerno probinsyal para mahanas ang talento kang kabataan rudya sa Antique. Sa unang adlaw kang Hanas Pasundayag, gintudloan ang mga kabataan kang visual arts kag magapadayon dya hasta sa masunod nga semana kung sa diin basic filmmaking kag theater arts workshop man ang igatudlo kananda. Dugang pa, ang mga eskwelahan kag grupo nga magapartisipar sa diyang hiriwatan na mo ang University of Antique Hamtik Campus, University of Antique Sibalom Campus, kag Advanced Central College. Kaimaw man ang sangguniang kabataan members halin sa Aninii hasta sa Bugasong. Para sa Antique News Update, ako dyan si Rica Belmonte, PIO Antique. Ombudsman Martires nagbisita sa probinsya kag Satellite Office pagapatindagan. Sa dugang nga report may balita si Brix Ostan. Satellite Office kang Ombudsman igabutang sa Antique. Sa pagbisita ni Ombudsman Samuel Martires sa probinsya kang Antique nga nagligad nga pisado sa bulan kang Pebrero, anagin paabot sa mga Antiqueño nga ana pagadarhon ng serbisyo kang Ombudsman pareho kang pag-request kang mga clearances, salin kag iba pa kun dya mapatindag ang Satellite Office sa Antique. Anagin dugang nga dya pagabutang sa sangkamol sa Antique kun dya matapos den. Gani si Governor Cajao nagpalabot gid ka ng pagpasalamat sa nasabit nga mayad nga balita para sa mga Antiqueño. Para sa Antique News Update, Brix Ostan, PIO Antique. Ang aton pinalangga nga gobernador kang probinsya, ang probinsyana Guapa nagselebrar kang anang kaadlawan. Sa dugang report may balita si Brix Ostan. Governor Rodora Cajao nagselebrar ka nga ng kaadlawan kang Petsa 2 sa bulan kang Pebrero 2024 bilang pagpakita kang pagpasalamat sa ginatugro nga pag-atipan kag pagpalangga sa mga empleyado duro nga mga sorpresa nga danggin preparar sa gobernadora. Nagtiriripon ang mga lideres, abyan kag iban pa para sa ulugon ang kaadlawan ni Governor Cajao. Ang kaadlawan ni Gob Dudod nagasimbolo kang kadarag-an ka mga Antiqueño sa tanan nga panghangkat kag bilang isara kang nanay kang probinsya nga nagadumara kang katampad kag dedikasyon nga mapamayad ang kabuhi kag kaimtangan kang tagsa ka mga Antiqueño.
Para sa Antique News Update, Brexustan, PIO Antique. Kag sa atin tinaga kinaraya kag trivia antikenyo. Kag sa atin tinaga nga kinaraya amo ang balingag. Tinaga kinaraya nga sang kaugali nga bedlay paintindihan. Gani kabay pa nga diyang pag-inugali aten likawan. Kag para sa trivia antikenyo, manan bala ninyo ang propesyon kang aton gobernadora antes nangin politiko? Ang sabat amo ang tana kadya sang ka-nurse. Kag amo to ang mga balita nga natipon kang PIO News Team. Ako dya ang inyo tagbalita, Manuela Samulde, PIO Antique.